Este individuo, bueno, esta animación es de un individuo durmiendo, como tú has visto un montón de personas dormir en tu vida, y esto que vemos aquí es una permeabilidad nasal importante. El paciente puede respirar tranquilamente por la nariz sin tanta resistencia. Esta es a la altura de la orofaringe, velo del paladar, lengua, epiglotis, y lo que queremos ver es que mientras duerme el paciente inhala, exhala tranquilamente. Pero luego, durante la noche, puede ser que hayan colapsos parciales y va a empezar a vibrar toda esta estructura. A esto le llamamos ronquido. Cuando estos ronquidos se empeoran, se obstruye en esta zona y se le llama apnea obstructiva del sueño. Si son muchas veces durante la noche, se determina que es leve, moderada o severa. Los odontólogos utilizamos dispositivos orales para mejorar esta condición. En SleepAdent lo hacemos. Si tienes dudas, contáctanos. Chao.